mina tahaksin rääkida põgusalt sellisest asjast nagu e-maili turunduse optimeerimine. Ja see ei ole kirja viga, see on tahtlikult e-maili turunduse pandud sinna selle mõttega, et e-mail ei ole eraldiseisev meedium, see kuulub jube mõnusalt kogu sellesse nii-öelda turunduse paketi hästi sisse. Ja käime vahepeal mingite koosolekute, siis küsitakse, et noh, kuule Erki, ütle, millal see e-mail ükskord ometi siis nagu ära sureb, et tulevad igasugused Snapchatid ja muud asjad peale, et noh, noored kolivad kõik sinna, neil polegi täna e-mail aadressi üldse, et see on aja küsimus. Ma püüan teile järgneva 30-40 minuti jooksul näidata, et mina arvan, et see ei juhtugi. E-mail jääb endiselt ühena turundustegevustest päris kenasti sisse ja seda tasub optimeerida. Mõnedega me oleme varem rääkinud, mõned teemad võib-olla natukene läbi käinud juba kui kuskilt mujalt, aga midagi uut on kindlasti ka. Paari sõnaga kiiresti Smilist. Eestis seda kasutatakse, Tõnu siin praegu parajasti seda teeb. Miks? Me ise tahame öelda, et Smile on teadlikult lihtne, et me ei ehita sinna mingit CRM-funksionaalsust ja mingit tohutuid muid keerukusi juurde. Me ei usu, et me suudame konkureerida kõikide nende muude maailma ägedate asjadega ja teine asja, me ei usu, et me suudame teha kõike asju samamoodi hästi. Et meil on näiteks mõned väga suured kliendid, kes ütlevad, et okei, me kasutame mingit SAS-i või mingit muud asja, aga seal on see maili komponent on jube kehv, et saaks äkki kuidagi nii, et kasutaks nagu kõdiskirja saadmiseks teid ja siis nagu viidestaks need asjad oma vahel ära ja see toimib päris hästi siin koha peal. Sest me mõtleme ka eesti keeles kaasa, sisuliselt mõtleme kaasa, pakume kasutaja tuge ja noh, hind on ka kindlasti argument, et selles mõttes siin on mõned numbrid, see ei ole mingi suvaline maatriks välja mõeldud 2009, ehk siis 10 aastat tagasi olin ma esimest korda laval, kus ma siis tutvustasin sellist asja nagu Sales Smiley, siis me olime alles selline mees ja koer ettevõte. Täna meil on umbes 1000 kasutaja, vabandust, 1000 maksvat klienti, 10 000 kasutajakontot, kes saadavad kokku 100 miljonit kirja iga kuu, et selline päris, jah, loodetavasti mitte liiga palju spämmi, selle me hoiame ka silma peal. Ja cirka 10% läheb täna ekspordiks, et no Eesti turg, me ise oleme mõõtnud ja vaadanud, mida internetis kirjutatakse, 65% peaks olema meie käes. Tahaks ilusasti välja saada, et siis Läti, Leedu, Soome on täna nagu tublisti nii-öelda radareid, sinna suunas me liigume. Aga minu ettekande on jagatud kolmeks tükiks, need ei ole täpselt üks kolmandik. Püüaks siis nagu kuidagi moodi mõelda, et miks üldse tasub seda nii-öelda e-maili turundust optimeerida, millal on nagu õige aeg seda teha ja kuidas siis seda teha, et saaks pärast öelda, et kas on e-mail surnud või ei ole surnud. Et see kuidas on selles mõttes keeruline, et kõik need ärid siin, kes te olete, on ju erinevad. Ja noh, ei ole olemas sellist nagu nii-öelda kuldset nagu võtmekest. Aga kindlasti on mingisuguseid häid soovitusi, mida iga üks saab kõrva taha panna. Yes. Mul on siin alga natukene lisalugemist, siin on osa artiklid ka meie blogis, nagu veebimajutus peame ka meie blogi, kus me üritame mingisuguseid põnevaid nõuandeid panna kirja. Seal on ka muid allikaid, kui ma näitan mingid graafikud või pilti, et kus kohas see info päritame, miks ma niimoodi väidan, et kui Tõnu hiljem saada väike presentatsioonid järgi, siis saate sealt klikkid edasi. Aga ma ei tea, oskab keegi saalist öelda, miks seda e-maili turundust üldse tasub optimeerida, mis selle nagu eesmärk on, mis see tulemus on. Sigrid, sa tead? Miks seda tasub optimeerida? Miks? Jah, mis sa sellest saad? No, paremini sihitud informatsioon, jah. Rohkem avamisi? Rohkem klikke, ilmselt suurem müük, võib-olla korduv müük, vähem kaebuseid, miks sa spämmid, mille niisama. Inimese tähelepanu maksab, teda ei tasu niisama häirida. Selles mõttes, kui ma nagu üritan, kui ma suudan kuidagi moodi selle nagu ära optimeerida, mida, kuidas ma teda kõnetan, võib-olla siis see nagu, noh, see nagu väärtus on tema jaoks suurem ja ta toob juba äri teile rohkem, et ma ei räägi täna elementaarsest hügieenist selles mõttes, et AB testimine, seda peaks nii kui nii tegema, kogu aeg katsetama, mis töötab paremini, või oma nimekirja puhastamine nendest aadressidest, mis ei ole tegelikult teie asjadest huvitatud, jällegi elementaarne, et see on nagu, see ei lähe nii-öelda selle e-maili sisulise optimeerimise alla. Ma jõuaksin kogu selle asja, mida saadetakse,
siis mis meie postkastide jõuab, postkastidesse jõuab tinglikult 7 gruppi, kus on siis nii-öelda võõrbaasid. Lähen ostan äriregistrist mingi andmebaasi, korjan internetist ise, vaatan. Või siis saadan hoteli ja hoti klientidele. See on sisuliselt võõrbaasi kasutamine, see on selline nii-öelda borderline spam, aga seda tehakse. Õigustatud huvi, GDPR-i tulnud mõiste, ma ei tea, kunagi on mul olnud keegi klient, mõtlen, et mul on sarnane toode, mida ta siis ostis, või siis korraldan samasugust üritust, mida ma siis korraldasin, kus ta käis, no saadaks ta läbi uuesti. Regulaarselt uudiskirjale ei saa, aga äkki õigustatud huviga ma saan teda kutsuda tagasi enda kliendiks. Uudiskiri on siis see, mida Richardki kenasti näitas, et tasub koguda neid andmeid, saadan kõige kõike. Kes on juba natukene nutikam, see oskab sihtida, et noh, saadab eestlastele eestikeelsed, venelastele venekeelsed. Endiselt venelased loevad poole rohkem kirju kui eestlased. Või siis, ma ei tea, kapakohilasse teen ühesuguseid pakkumisi Tallinnasse teisi, sest seal on võib-olla teine toote valikpoolt. Üks ühele pakkumised, see on see, mida Amazon ja eBay teevad. Juba hästi nad teavad, mida mina tean, mida tahan. Ma isegi seda teinekord ei tea, aga siis kui ma näen, siis ma kohe tahangi. Eestis on see valdkond päris kenasti edasi arenenud. Ma näitan paari asja, kuidas igaüks võiks selle peale edaspidi mõtlema hakata natukse aja pärast. Automatiseerimine. Seda ma olen iga koht küsinud, kas kellel on täna e-poed? Okei, okay, elementaarne e-poe turunduse automatiseerimine või e-poe turunduse optimeerimine. Aga kas teie e-poodides on ka mingid automatiseeritud asjad, näiteks, ma ei tea, see sama ostukorvi pooleli? Või sa pole ammu meil ostnud, tule tagasi, või sinu need tooted, mis kunagi sa vaatasid, on nüüd sooduses. See on väga kasulik asi, mida teha. No herald, see on webi, kui sa tead, et lõin konto, tegin tellimuse, siin on arve ja siin on mingisugune, mis iganes ostu, see kasutusjuhend. Meie huvides on keerata see nimekiri teispidi, ütleme, lebikulistest teavitustest ja automatiseerimisest on see klient tegelikult olemas. Tema poole on oluliselt lihtsalt pöörduda, kui otsid uut klienti tänavalt, üritab teda retargetingiga pärast kätte saada, see on väga hea. Aga kui ma juba tean, kes mu klient on, mida ta tahab, siis ma saan teda üsna lihtsalt kõnetada, kui ma natukene tema poolt rohkem lisa infot kokku panen ja seda ära kasutan. Ehk siis selles mõttes väärtus on üleval poole suurem, alla poole seda proosat juurt me just täna ei vaata. Ma räägin nendest punktist 2, 3, 4, kuidas siis seal mingi tegevusi teha, et see tulemus oleks parem. Miks, tulles tagasi selle küsimuse juurde, et miks siis üldse e-maili optimeerida? Mina ütlen, et e-mail on ainukene kanal, mis on sinu oma. Selles mõttes, et see e-maili baas on kuld, andmed on kuld. Sa saad selle poole igakäin pöörduda isiklikult. Tere, kuidas sul läheb? Ja kui sulle ei meeldi midagi, sa võtad selle baasi, sa läheb kuskile mujale. Sa ei saa oma Facebooki fännilehte võtta ja kuskile mujale minna MySpace'i töötana. Sa saad üks-ühele tagasi sidet. Okei, sa lugesid seda kirja. Aga sa lingi väga klipisid, me lihtsime pärast, mis sa klikid. Ja see on odav. See on tohutult odav võrreldes muude meeldiumitega, sellepärast, et üks päris põnev fakt, mida ma eelmine aasta ma rääkisin ka igaolulise võidi juritusel. Ja siis just Booking.com avaldas, et nad kulutasid peaaegu 4 miljardit dollarit ainult Google Adsi peale. Aga nad ei saagi ilma selleta, sellepärast, et Google on nende kõige suurem konkurent ja kui nad ei raiskaks seda raha, siis Google'is Bookingit ei tuleks peaaegu üldse enam välja. Et see on nende põhi sisse tuleb, aga tegelikult ka väga-väga suur väljaminek. Meililisti puhul on see, mida sa sinna saadad ja kuidas seda kasutad sinu enda teha, et sa ei ole kuidagi mõndi kellegi teise meelepalas. Ja noh, nagu ma ütlesin, meil sobib väga hästi sellesse nii-öelda üldisesse turunduse kompotti. Meili saab siduda kõikide muude kanalitega. Saadad meili, inimene java, saadad meeldetuletuse, siis saadad veel SMS-i ja siis paned sinna mingi piksli sisse, mis käivitab retargeting kampaania, et nende kõik omavad juba kenasti kokku seotud. Seda slaid ma olen paar korda varem näitab, kes ei ole näinud, kes on näinud, ma avaldan, aga rääkides sellest nii-öelda sihitud meili saadmisest, siis see reaalselt töötab. Need on Eesti näited. See on üks sporditarbeid müüv kett, kes väga kenasti saadi siidud uudiskirja. See kumane joon näitab seda segmendi suurust.
kui suur nende andmebaas oli, kellele nad kirja saatsid, ma ei tea, naised, kes ostsid klubi jopesid, mehed, kes ostavad neid jalgrattaid. Ja siinne joon on seotud siis selle nagu uudiskirja tulemused hiljem müügiga, reaalne tulu, mis tuli lisaks tänu sellele, et nad saatsid seal uudiskirja, need inimesed seoti, need avamised seoti pärast tuli ostuga ära. Ja kui aluses oli see käive igast uudiskirjast lisaks 30 eurot, keskmine andmebaas suurus 10 000 inimest, siis ühel hetkel nad mõtlesid, et kuramus, äkki need mehed tahavad ka need klubi jopesid. Nad hakkasid kõigile kõike saatma, aga käive keskmisest uudiskirjast langes 10 000 peale 3 korda. Tegelikult see oli nagu puhas kahjum neile. Teine Eesti näide, jällegi ma olen seda paar korda rääkinud, aga ideaalselt kirjeldab seda, kuidas sihtimine töötab ja isegi ei pea olema üks ühele sihtimine, vaid lihtsalt üks raamatukauplus. Nad teavad, et mina loen ümberraamatuid, sina loed tuundusraamatuid, sina loed esiduraamatuid. Ja nad lõid oma kliendibaasi tükkideks, tõmbasid automaatselt uudiskirja tempiiti sisse 9 toodet ulmet, 9 toodet turundust, 9 toodet käsitööd, saatsid kirjad välja, poolele baasile läks tavaline top tooted, poolele läks sihitud. Meie vaatasime, et noh, vahet pole. Uudiskirja avamisprotsentidel ei olnud erilist vahet, aga nädala jooksul pärast seda kirja saatmist see käive, mis tuli e-poodi ja offline kauplustes, oli 5-kordne, see oli 10 000 eurodes. See, kes sai sihitud kirja, läks poodi ja ostis rohkem kui teised. Üks ühele sihtimine läheb sinna alla juba hästi jälle. Üks Eesti jaekaubandus kõik teeb seda, nendel on, ma näitan pärast ühte logo ka, Stack Tartus on selline asutus, kes sööb andmeid. Ta võtab sisse kõik igasugused asjad, kes su kliendid on, mida nad ostavad, kui vanad, kas neil on pereliikmed või mitte, kas need tooted, mida nad ostavad, endega on seotud ka mingisugused lisatooted. See masin ravistab seal paar tundi ja siis tuleb välja tarkus, et näe, pakutada neid tooteid üllatavalt. Hästi see tabab ära, millist piima ma joon ja millist räime sprõtte ja räimi ma tahan, et nende puhul on ka näha, et see ütleme, lisakäive ühest kirjast on 4-10 korda suurem, kui nad tavaliselt ühest kirjast saavad. Ehk siis, ütleme nii, et kui sa suudad nagu selle töö panna kuidagi moodi nii-öelda ära nagu protsessida, siis tulemus seal taga tuleb väga, väga hea. Okei, kas keegi teist e-poodid omanikest saadab täna uudiskirja ka niimoodi, et ta sihib, mitte ei saada kõigile, et täna on see kampaania, vaid ma ei tea, mehed, teile on sellised kingad, naised, teile on sellised kingad. Väga hea. On parem ka või? Nii. Jõudes siis... Okei, ühesõnaga. Mis ma tahtsin öelda, et tundub, et see ei ole küsimus, et kas peaks nüüd optimeerima või mitte. Küsimus on, et hakkame pihta. Ja... Millal siis seda teha? Räägime ilmselt nendest kolmest asjast. Ehk siis, kui ma saan kuidagi moodi automatiseeringud käima panna selle, et kui inimene tahab midagi teha, kui ma saan teada, mis toodetest huvitatud on, et aga neid pakkud õigel hetkel, mis see hetk siis on, millal. Ja kui ma suudan nagu vähemalt nagu baasisikulteerida niimoodi, et noh, et see tootegrupid, mida sa ostad tolmu ime ja pärast pakub mulle tolmu kotte, noh, et need lähevad õigesse kohta. Seda pilti ma olen ka paar korda näidanud, see on internetis päris levinud, aga see on kuld. Selles mõttes, et siin on peal kõik need müügikanalid, reklaamikanalid. Alustades siis televisioonist, raadiost, printist, kuidas sa saad selle kliendi üldse nagu nii-öelda oma konksu otsa. Ja siis maandumislehtede, sotsiaalmeedia, remarketingi ja muud asjadega suudad selle esimese ostu kätte saada. See on see nagu külm müüb, kus seda klienti veel ei ole. Siis selle hetkel, kus esimene ostu on tehtud, on sul mingid andmed tema kohta juba olemas. Sa juba suudaksid nende andmete põhja põhimõtteliselt öelda, et okei, kas ta on, ma ei tea, mees või naine, tahab ta meeste või naiste kaupu, kas ta on noor või vana, kas ta tahab noorte või vanade kaupu. Ja sellest oleks teoreetiliselt võimalik tuletada, mida see klient võiks järgmisena vajada või kui sagelida seda asja võib vajada. Kui sa müüd autosid, noh, siis seal ei ole väga midagi sihtida. Proovid 3 aasta pärast uuesti äkki ta tahab vahetada, aga koolduseid ja muid asjad ta tahab ikka. Ühesõnaga, meie praktika näite, hea aeg sihtimise alustamiseks on kohe. Nii kui sul on mingid andmed olemas, küsi lisaks või tuleta ostudest, seo teiste kanalitega, näiteks veebi, liikluse ja muud asjadega ja pane see info sinna külge, hakka kohe sihtima. Kosta pöödel ja mõtled, et okei, kuskil maja on parem, siis teine koht, kus sa pead hakkama teistmoodi tõnda kõnetama, on selleks, et selle ajal ta hakkab ära minema. Siis kutsuta ta tagasi, kuna näe sulle siin mingid aegumine boonuspunktid, tule kasutanud ära, noh, mis iganest, võimalusi on palju.
aga need on kaks kohta, kus peaksid tegema. Okei, kuidas seda asja siis teha? Väga lihtne ei olegi, on mõned väga olulised piirangud. Ma olen päris palju kuulnud sellist asja, et kuule, kas ei ole siis mingit sellist punast nuppu, et ma vajutan ja siis kõik töötab ise enesest. Ja tõmbab juba meililisti sisse, saadab mingi kirja välja, vaatab, mida inimesed avavad, mida nad ostavad, siis õpib selle pealt, saadab järgmine kord juba nutikamalt ja raha tuleb. Aga pole näid. Ja noh, kui selline nupp oleks, siis tegelikult tee sinisti istuks või keegi meist sinni istuks, siis poleks ju meid vaja. Et, kõige suurem mure ongi see, et kõik ärid on erinevad. Et okei, e-poed, neid saab kuigi palju nagu standardiseerida, aga kes müüb mis kaupa? Kui nagu perioodiline see kaup on, kus me ostad iga päev, mis ostad iga 5 aastat tagant seda asja, siis tarkvarad on kõik erinevad. Kes kasutab Smile, kes kasutab mingit muud asja, kellel on raamatupidamis infodirektos, kellel on kuskil pilves, kellel on mingid muud protsessid veel, kellel on offline, kellel on online. Üks naljakas juhtum varasemast ajast, kui tuldi meie juurde küsimusele, et kuulge, et noh, ma ei tea, marketing 360, kas teil ei ole sellist asja väärt? Ma küsisin, et mis see on, mida sa teed sellega? Ma ei tea, aga noh, põnev ei oleks, oleks. Et, oluline on see, et teie olete selle äri omanik, ainult teie teate, kuidas see töötab. Meie oleme üritanud osta sisse seda tarkust, kuidas nagu ennast internetist targalt turundada ja me oleme täiega failinud sellepärast, et keegi teine ei tea, kuidas seda asja tehakse. Et kui omanik ise ei ole selles äris sees, siis sellist punast nuppu ei tekiga mitte kunagi omanik saab ise ehitada. Aga võib-olla ma saan teile anda mõned näponeidid, kuidas seda ehitada. Teine piirang selle nii-öelda kuidas juures on, et klikki ei võrdu raha. Ma võin teile anda päris hea AB testi nõu, kus saate hästi palju klikke. Proovige, kumb pealkiri töötab paremini, kas kõik tasuta nüüd või kogu kaup miinus 100% ainult nädala lõpuni. Mitte pärast kui öelda. Et kaks hea näidet on see sama raamatupood, millest ma rääkisin. Meie vaatasime, et protsendid on täpselt samad. Need inimesed, kes on sihitud kirja, need, kes on sihtimata kirja, et pole mitat teha. Ta on rahaline vahe 5-3. Ja seda me ei näinud. Aga see, need inimesed kuidagi moodi said kõnetatud, ja nad läksid sinna poodi ja nad ostsid rohkem või nad ostsid suuremas summas või nad ostsid neid tooteid, mis neile pakuti. Teised vaatasid ka seda kirja, aga nad ei leidnud sealt nagu seda nii-öelda ostunud huvi, et nad oleks tahtnud poodi minna. Ja teine näide on üks kaubanduskeskus, kirjutas juba kena pealkirjaga, kuule, tule jome kohvi. Avamisprotsent oli graafikutelt väljas, kõik läks vaatama, mis kirjaga tegemist on, tegelikult müüdi kohvimasineid. Kui? Et klikki võrdu raha. Siin all on üks artikkel selle kohta ka. See on infovara juhtimisinfoportaalist, saate pärast klikkida. Ma näitan kohe ühte graafikut ka sellega seoses, kus oluline ei olegi siis nagu ma ütlesin, et AB testi ei ole tegelikult täna teema, seda peaks tegema nii kui nii. Aga oluline ei ole see, kui häid tulemusi su meil saab, vaid oluline on, kas see meil sisuliselt kõnetab ja kas see toob edasi nagu muid tegevusi tegema. Ja et sa saaksid selle info sealt kätte ja tõmmata selle nii-öelda ostudega kokku, et siis nii-öelda seda nagu päris raha lõpuks mõõta. Ja kolmas piirang selle küsimuse juures, kuidas on meil nüüd see uus andmekaitse, mis ta nüüd uus enam, kohe aasta aega vana andmekaitse seadus. Andmekaitse seadus ütleb, et sa pead ütlema oma kliendile, millised andmed sa kogud, miks. Millal sa neid kasutad ja kuidas sa neid kasutad. Ehk siis, kui te tahate mingisugust tohutud ägedat andmete profileerimist teha, et kõik e-poe ostud, kõik veebikülastus, kõik offline poe ostud, kus ta veel Facebookis käib ja kellega suhtleb, aga te ei ütle inimesele seda sel hetkel, kui te küsite tema käest nõusolekut, kas ma tohin seda nagu infot kasutada, siis see on nagu selline, vist isegi mitte hall ala, vaid see läheb tegelikult ebaseaduslikuks. Seda peaks siis kas nagu küsima või siis kuskil kasutustingimustes nagu hinnad välja ütlema, et te seda teete, siis on okei. Teine probleem on erakliendid ja äriklientid. GDPR tegelikult kehtib erakliendidele. Äriklientide puhul on õigustatud huvi, ma olen andmebaasist selle nii-öelda kuskilt äriregistrist võtan endale sobiva valdkonna. Tegelikult see on jokk, ma tohin neile saata, aga noh, ta on selline spam. See ei ole pikaajalise turundusele väga hea. GDPR-i mõistes nad ei saa midagi otseselt nõuda, ainult unsubscribe teha, et lihtsam oleks teha see nii-öelda üks sama süsteem äri erakliendidele,
keegi tuleb oma andmesubjekti nõudega sisse, siis see rahuldada ja noh, elu on lihtsam. Ühesõnaga selles raamistikus saab mängida, mis teil täna lubatud on. Nii, aga mul on paar soovitust. Kuidas siis pilt hakata? Selleks, et oma nii-öelda e-maili ja seotud turundust optimeerida. Üks asi korraga. Kindlasti on teil täna mingisugune koht, kus kiin kõige rohkem pigistab. Meil on näiteks ettevõttes see probleem, et laekumised tulevad sisse ja keegi peab käsitsi neid raamatupidamisse panema. Tohutu mõtet on käsitöö. See on väga lihtsasti ära automatiseeritav. Need samad ostukorri meeldetuletused, kui see teie praegu ei ole. Ostukorri meeldetuletus seeria on tehtud uuringud. See toob sisse kuni 40 korda rohkem raha, kui sa seda ei tee. Kuule, näe, tšau. Need hingad siin on endiselt veel alles. Need on täna 10%. Viimane paar tule kiiresti osta ära ja ostetakse ära. Väga suure tõenäosusega ostetakse ära, kui need ikka oli vaja. Teine asi, ma ei tea, mingit müügiautosid. Tegelikult on täitsa reaalne asi. Ma tean, et kevad tuleb. Äkki kutsuks teda rehviga vahetama. Jällegi mingi asi, mis on lihtsalt ära kaardistatav. Kõik need protsessid ükshaaval kirja, siis saab hakata neid ükshaaval ka lahendama. Kui need on kirjas, siis saab need panna plaani, mis on lihtsasti teostatav, mis on keeruline, mis on kohe, mis on tulevikus vajalik. Siis on järgmine mure see, et kus ma saan selle jaoks andmeid. Kas need on olemas juba kuskil seal e-poes, kas ma pean raamatupidamisest tõmbama, kas ma pean need kuidagi omavahel kokku siduma, selleks, et seda tarkust saada. Võib-olla ma pean kellegi midagi lisaks küsima. Ehk siis, kui see plaan on paigas, siis saab edasi mõelda juba neid nutikamaid asju, kas või näiteks saada uudiskirja ära, vaata Richard Java, saada meeldetuletuse, ikka Java, siis läheb automaatselt SMS-e üle jõu, sul on lugemata kirikoist kastis. Selline utreerim natukene on, see on põnev termin nagu omni-channel marketing. Seda ei tee veel mitte keegi maailmas, aga on nii põnev. See on üks artikkel ka 2014. aastast juba, kus seda siis esimest korda kirjeldati. Üks päris nagu lahe näidis oli seal juurde toodud, et okei, mõtlen, et kuna mul on uusi pükse vaja, vanad hakkavad ära kuluma, lühikseks käinud juba, et otsin, vaatan uued püksid, tuleb sinu reklaam välja. Kuna ma olen su klient, noh, kihkin sinna peale, vaatan, et päris lahe, panen ostukorvi, aga noh, siis Tanel ütleb mulle, et kuule, et lähme nüüd minema, et see üritus sai levi, noh, lähme minema. See on mul ostukorvist, juba tööle, arvutis viskab teate ette, või noh, mis iganes, ilmselt tuleb meil, mingi pop-up või asju ei ole. Tuleb meil, et kuule, sõnne siin ostukorvis veel need püksid, et äkki ostame ära. Võtad siis selle ette, mul on kõik ees, sellepärast, et mul on su klient, see on, noh, logib mind automaatselt sisse igale poole. Vormiste tellimus, kuule vinge, see meie kauguses, sinu kodu teeb, aga nüüd olemas, äkki tahad õhtu peale korjata. Okei, korjan õhtu peale, et siin on saad läbi. Kodus olen, kahe päeva pärast tuleb kiri, et noh, kuidas sulle püksid meeldivad, äkki sobid, tahad selle kohtu sobida särgi ka. Et see nii-öelda plaani koostamine, natuke nagu see, et sa paned ennast oma klienti jalanõudesse. Et sa mõtled, kuidas sinu klient siin väriga seostub ja kuidas tal oleks kõige lihtsam seda teha. Et noh, automaatselt sisse logib on elementaar, me ei vitsi iga kord, kui kasutan nime probleem ennas pidada. Kui sa mu kodu arvetis, siis see on jumal okei. Samamoodi mobiilis. Ma näen mobiilses vaates, aga täpselt sama keskkonda. Siia maani on mõned monstrumid veel Eesti interneti algusaegadest, kulutuste portaalid, kelle on täiesti kardinaalselt erinev mobiilne keskkond, mis on nagu kasutamatu. Ja noh, siis see tarkus, mis mul sinu kohta on, kodune aadress, ma tean, et seal lähedal on see kauplus. Tegelikult on kõik teostatav, kõik on eraldi seisvad protsessid, selles suures plaanis sees lihtsalt ära vähendatavad. Selleks on maailmast andmeid ja teil on nüüd olemas. Nii, meie sobivad tööriistad. Nagu ma ütlesin, sellist punast nuppu kahjuks ei ole, teie oletegi see punane nupp. Kui teil täna on juba mingid tööriistad olemas, kui nad on vähegi tänapäevased, normaalne raamatupidamist tarkvaradust on võimalik välja võtta vähemalt ostude kategooriad, mis kuupäeval midagi osteti, mis summades midagi osteti. Kui teil on e-poed, kui need e-poed on sellised, mis tänapäeval jällegi on kasutatavad nagu Magento või PrestaShop või Shopify või midagi taalist, jällegi, seal saab anda väga lihtsasti kätte, need kõik teevad nii-öelda triggereid, uus klient, uus ost, pooleli on ostukorv, teil on see info olemas, super. Meilitarkvarades on olemas kõik need otsad. Smilis on olemas, teistes on olemas. Saate selle info kõik tõmmata sinna sisse, selle peale mingisugust tarkvust juba ehitada.
ehk siis selles mõttes, kui te ei kasuta mingit iidamast-aadamast asju, siis on super, võite selles oma vahele jätta, minna järgmise juurde, kui teil ei ole neid. Või kui isegi on, aga iidamees küsib palju raha selle eest, et oma vahel kokku siduda, et need andmed nii-öelda siis rikastada, nagu on populaarne öelda. Siis kaks soovitust, hästi mõtikad asjad, võib-olla mõned on kuulnud, võib-olla mõned mitte, on sellised nii-öelda nagu appid, millega sa saad 1000 erinevat rakendust oma vahel kokku siduda. Tuleb ju Shopifyst uus ost, Zapier võtab selle vastu, saadab Smilis edasi, Smilis saadab kuule tšau, aitäh ostu eest, siin on seotud tooted, äkki tahad neid ka. Või mis iganes, keegi Google Formsi uue küsitluse tagasi siia asja, tõmbad selle sisse, saad saab meili adressi kätte, saadab baasi, teise asja saadab miskile teise kohta, endi haldurile näiteks meili peale teavituse, et näed, sellised annet olid ülimitne. Jah, võt, need on tehtud selle nende samale tööriistadega. See on Zapier, Catchhook, see tegelikult on WordPressi kontaktformist tuleb info, updateib subscriberi data smiley baasis ja siis saadab ära confirmation maili ka, et aitäh, et mis iganes andmeid sa seda saatsid. Teine on see Integromat, tuleb andmed Google Formsist, kui vahel on filter, saadab Tallinna, Tartu, Eesti venekeeles erinevad teavitused või siis salvestab selle info kuskile teise kohta. Selleks ei ole vähemalt mingisugust arendust teha, see ei maksa tuhandeid, see on igal ühel võimalik selle punase nukkumise valmis ehitada. Kui sul on teada, mida sa tahad teha, nii-öelda see plaan on paigas. E-poolidest ma rääkisin, te kõik kasutate neid e-poolide, Shopify ja muid asju veel. See on nüüd reklaaminut. Meil on olemas ise arendatud väga normaalsed e-poe moodulid, kus ilmub liitumisvorm kodulehekülje peale, sünkroniseeritakse kliendi baas, otse smiley baasiga, saadab abandoned cart teavitusi, tuleb lihtsalt ära seadistada, millist seda kirja kõhja kasutada ja saab importida tooted otsega templiiti, niimoodi, et ei pea nüüd käsitsi sisestama. Põhimõtteliselt sihitud kirja väljasaatmine, siin on raamatud, siin on kiigad, siin on muud asjad, võib-olla 5 minutit ainult selle asemel, et seda põlvatsas ehitada. Kõik muud asjad, mida te täna võib-olla kasutate, see ongi see koht, kus ma alguses ütlesin, et kõik ärid on erinevad. Kellegi jaoks on mingi vorm, kliendikaardi täitmise vorm, näiteks eluliselt vajalikud osaprotsessist. Ükskõik, mida te selleks kasutate. Tänapäeval kõik vormid, pluginad, typeformid, muud asjad töötavad. Te tänavad andmed välja ja saate seda tarkust kasutada kuskil mujal. Mingid pop-up moodulid või Facebooki mandumislehed, mis iganes. Kõik need andmed on teil olemas, sellel ei ole isegi otseselt vahet. Need samad kaks asja, mida ma näitasin, Integromat ja Zapier saavad andmed sealt kätte, suudavad, et kuskil mujal edasi anda. Aga kuhu? Ja mis sellega siis teha? See on see sama raamatupoole näide. Need numbrid ei ole leidnud sellepärast, et ma tuli järjelist infonist näidata, aga põhimõtteliselt see vaade, mis te lõpuks kätte saate, saadetudis kirjad, nendega toimusid mingisugused avamised ja klikid, ja siis kuskile raamatupidamist tarkvarasse ilmusid ka ostud. Kliendi ideed on samad, need seoti omavahel kokku, see on klikkiviru tarkvara. Ja põhimõtteliselt on näha palju sa selle uudiskirjaga reaalselt raha teenisid, nii onlineis kui offlineis. Kui on ühe välja saadetud e-maili väärtus on, neid dashboarde saab teha sinna lõpmata hulgalt, mis iganes, kui sagelis kliendid käivad. Kas näiteks ulmeraamatupidamised toovad rohkem keskmiselt raha sisse kui käsitelraamatupidamised ja nii edasi. Et see on nagu see, mille põhjalt teie saate hakata tegema paremaid otsuseid, targemaid otsuseid, keda vähem tülitada, keda rohkem tülitada, kes on teie kõige kasulikumad kliendid, kellest võib-olla võib loobuda. Aga neid tarkvarasid on palju. Nüüd see on Bifiru. Ja nad just tegid sellise asja nagu bifree.ee. See on siis Business Intelligence Free. Saab tasuta alla laadida müügi tarkvaras ja täna on seotud vist ainult SAPi ja SAPa ja mingite muud asjadega veel, aga sinna saab lihtsalt teha liidestuse juurde kui muude Eesti tarkvaradega. Ehk siis näiteks saaksime täna meililiikluse ja müügid viia kokku. Ja noh, tegelikult ka Google Analyticsi andmed, ehk siis kui ma klikin meilis mingisuguse liigi peale, lähen veebi, kõik need asjad, mida ma seal teed, on Google Analyticsi lihtsalt seadistatavad, aga selle saab tõmmata sinna sisse ja lõpuks müügida kokku panna. Teine asja on Google Data Store, see on piileteenus, see tasuta. Selle jaoks on olemas kõik need liidesed. Microsoft Power BI on tarkvara, mida saab oma arvitesse tõmmata täpselt samamoodi.
teeb kõik need graafikud, oskab neid andmeid teha. See ei ole väga keeruline, aga noh, ütleme nii, et alustamiseks peab natuke seda uurima. Ja STAK, STAKist ma natuke rääksin, see on Tartu Ülikooli juurde